type of missing üldse korvpallitreeneri ametri juures nagu köidab. Miks sa oled selle tee valinud? Ka nagu poisid ütles, et korvpall on südame asi või? Südame asi on korvpall kogu aeg olnud, et omal ajal sai ise mängitud, siis sai sellest palju kirjutatud ja siis kuidagi isenesest nagu tuli, et oma poiss hakkas mängima ja siis käisin neid trenne seal vaatamas ja siis vaatasin, et tuleb käed külge lüüa, et ega treenerid oli vähe ja noh, kui ma olin nagu teise liiga meeskonnaga seal varem seotud ka olnud ja tegutsed nii-öelda vahepeal pingi peal ka olnud, et siis nagu midagi väga uut ja kosmilist seal ei olnud. Kuidas sa üldse hindaksid noorte treenerite taset? On meil piisavalt selliseid kompetentseid treenereid olemas? No minu arust küll, et selline noorte meeste põlgkond on päris jõudselt peale tulnud, et ma ennast päris nooreks meheks ei saa enam pidada, aga ütleme, et selline 30 ringis poisse on väga, väga palju ja väga häid, et kui vaatame kõiki neid võistkandi, kes Eestis peale tipus on, et seal ongi enamus on tead uue põlgkonna treenerid juba esitses. Aga mis on selle ameti juures kõige raskem, et kuidas sa poisse motiveerid näiteks mängajal, kui on raske seis? No eks see on kuidas kunagi, mõnikord tuleb kurja häält teha, mõnikord tuleb natuke nunjutada, eks see käib vastavalt olukorrale ja vastavalt sellele, mis nägu neil peas on, aga üldjuhul ma olen muidugi natuke karmima poliitika poole ja ma ei tea, siia mõnikord on ikka toiminud ka, et väga hull ei ole. Liiga pehmaks ei saa kätte minna? Ei, liiga pehmaks ei saa kindlasti kätte minna. Kui sa vaatasid, et poiste mängu on meil selles vanuseklassis peale kasvamas korralike poisse, kes võiks kõtame kunagi A-koondise uksele koputada? No see oli siin praegu meil nagu B-klass esiliiga mäng, et tegelikult enamas poisid olid C-klassi poisid, kes siin kaasa mängivad. Et võibolla see B-klass, kui sa võtad tervikuna Eestis, siis ma B-klassi nii hästi ei tunne, et see esiliigas nii prestiivikad mehe ei näe. Aga C-klassis on häid poisse päris palju ja C-klassi tase Eestis on üldse päris kõrge tegelikult. Võtame kas selle Euroopa liiga Eibli, me ise Keilaga mängime ka seal ja siis kõik Eesti neli võistkonda olid ju esimesel etapil päris eesotsas, eks ole, kaks esikohta, üks teine ja me olime veel neljandad oma selles turniiril, et selles suhtes tase on päris hea, seal on päris huvitavad poisse ka ja õnneks on ka vähemalt üks sõike pikk ja tugev poiss näha. Aga kas pikk jagub, et sa mainid, et üks poiss on, et aga kas neil üldiselt on nagu seis normaalne, jalgpall, võrkpall eest ära ei võta poisse? No jalgpall võtab kindlasti eest ära poiss, et see on nagu paras peavalu ja eks me samas Keilas on niimoodi, et jalgpall hakkas lastajast poiss ära võtma, pidime korvpall rind ka lastajada viima, et ei jäänud midagi muud üle, et poiss sa kätte saada. Eks ikka võtad ära, aga poiss on ikka on, kui ma ei ütleks, et vähe on rendis. Aga sellised pikki, no aga Eestis on sellised midagi pärast tüüks, et kui ikka vaatad mängitusi Venema või Läti Leedu satsidega, siis seal on tulnud ikka sellised, kas see C-klassi poisid on minus pikemad juba, aga endal ei ole midagi vastu panna, et siis tuleb nii-öelda mõistuse kiiruse osavusega see kompenseerida. Aga milline peaks olema meie noorte tee nüüd, et kas paljud on läinud ookeani taha, räägime nüüd natuke vanematest juba, et ookeani taha mängima, kas see on õige samm Eestist välja saada, ütleme, teistugust korvpallikooli juurde? See on nii ja naa, ütleme, tegelikult ma nagu inges ei taha sellega väga nõustuda, et peab tingimata välja minema, et kas siis Eesti omad treenerid on nii viles, et ma ei usu, et selle, et okei, siin on konkurents võib olla väiksem treeningutel, aga kui näiteks tekiks rohkem võib-olla keskusi, noh, ütleme, üks Audentes, Tartus, ütleme, noh, eks me seda Keilas oleme ka mõelnud selle peale, et näiteks võtta see Läänemaa, Lääne-Arju ja sinna tuue poisse niimoodi kokku ja kui keskused tekivad, et siis ma ei näe nagu otsest vajadus sellele, et tegelikult neid, ma ütlen, häid treenerid siin Eestis on ja kui saavad korralikud trennid ja kui tekivad võimalused ka kaks korda päevas harjutada, kui koolid tulevad sellega kaasa, et tekivad võimalused hommikuti trenni teha, siis miks ka mitte, näiteks, aga palju on ka koolide taga, siis me teeme enne poistega kaks korda nädalas hommikuti, aga teeme enne tunni, sest praegu ei ole veel kooliga sellist kaupa saanud, et võiks esimese tunni jääda. Aga kuidas nüüd ütleme nii treenereid kui poisse spordiala juurde saada? Treeneritel ütleme raha summad just ütleme üüratult suured ei ole, mida nad saavad? No ma sest raha summadest ei tea nagu midagi, et mina saan raha nagu mujalt ja kui ma mujalt ei saaks, siis ma ei kujutaks nagu ette, kuidas sa tööd teha saab siin Eestis praegu. Selles suhtes on seis on ikka suhteliselt vilets, kui me vaatame seda spordi rahastamist ja treenerite rahastamist ja seda ütlesi tervikuna, et see olukord on Eestis ikka praegu väga kehva. Aga need, kes teevad seda tööd ja kes teevad selle väikse palgas, kes mingit muud palka ei saa, siis ma olen kõvad vennad, et ma olen vastu tegema. Aga poisse, ütleme, et nüüd A-koondise edu vist toob juurde poisse, et see on selline hea näide jalgpalliski oli sama lugu, et kui on edukas A-koondis, tuleb poisse ka juurde. Jah, ma vaatan, kui meil sügisel võeti uusi gruppe, eks ole, on väiksed noori poisse, siis poissid ilusti peal, ütleme, minule enam midagi juurde ei tulnud, et
meil on põhimõtteliselt ühest koolist. Üks poiss on mõjad. Üle on ühest koolist, et kõik on nagu läbi käinud, kes on käinud ja kes on jäänud, on jäänud. Siin enam midagi eriti juurde tuleb. Nüüd ongi, et kui kuskilt mõjad saab kedagi juurde meelitada. Noh, kuskilt ümbruskonna maakoolist, aga see on tekib jälle see transporti küsimus. Noh, see ütleme, et asjad tahavad nagu lahendamist saada, aga ütleme, püüame selles suunas. Suur tänu. Eesti karikavõistluste Final Four 20-22. Detsembrini Tartu Ülikooli spordihoones. Parimad meeste, naiste ja noorte võistkonnad. Piletid piletilevist. Vaata otseülekannet TV6. Korvpall on meie mäng.